Сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Тӑван литература аталантӑр, ҫитес кунсенче вӑл шанчӑклӑ алӑсенче пултӑр тесессӗн паянхи кун пирӗн сӑмах анине ҫамрӑксене илсе кӗрсех тӑмаллине эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир, хисеплӗ куракансем, сире паян ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе паллаштарас терӗмӗр. Ку тӗллевпе эпир хамӑр студие паян хӑнасене чӗнтӗмӗр. Настя Владимирова прозаик тата Лариса Петрова сӑвӑҫ. Сывлӑх сунатӑп сире, хӗрсем. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Чи малтанах манӑн ҫакӑн пек ыйту. Кирек мӗнле ҫыравҫӑн та малтан хавхалану пулать. Эсир хӑвӑра пӗчӗккӗ чухнехи саманта таврӑнма ыйтасшӑн эпӗ сире. Эсир илемлӗ сӑмахлӑх тӗнчине ун чухнех килӗштернӗ пуль ӗнтӗ. Вот астӑватӑр-и ҫав саманта сирӗн хӑҫан ҫырас килсе кайнӑ? Эсир хӑвӑра алла ручка тытса, хут умне ларса, хӑвӑрӑн шухӑшсемпе юлса Лариса сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ, Настя тен вӑл та сӑвӑ ҫырнӑ, халь прозӑпа аппаланать пулин те. Вот тархасшӑн. Настя. Ҫырасси ӗнтӗ шкул вӑхӑтӗнче ман пуҫланнӑ. Эп кӗнекесем вулама юратнӑ ӗнтӗ. Ытларах ӗнтӗ вырӑслисене вуланӑ та ҫав, ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ сӑввисене те вырӑсла ҫырнӑ. Эпӗ пӗр енчен хама телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен пултарулӑх ҫулӗнче мана ҫавӑн пек лайӑх ҫынсем тӗл пулнӑ. Кам, кам ман пултарулӑха малалла туртӑнтарма пулӑшнӑ ӗнтӗ. Вӑл вырӑс учителӗччӗ ӗнтӗ, Скворцова Валентина Валерьяновна. Вӑл мана хавхалантарнӑ, вӑл каланӑ сан пулать тенӗ, тӑрӑшмалла тенӗ, хӑй те пулӑшса тӑнӑ. Тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнтарнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн сӑвӑран пуҫласа тата ытларах ҫырса кайнӑ ӗнтӗ. Настя, эп астунӑ тӑрӑх, эсӗ Етӗрне районӗнчи Пупӑлькассинчен. Унта сирӗн халӑх чӑвашла калаҫать-и? Чӑвашла калаҫать ӗнтӗ. Эпӗ сана астӑватӑп. Эсӗ ҫамрӑк чухне ҫырма пуҫланӑ япалусене те курнӑ эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫыхӑннӑччӗ эпир санпа университетра вӗреннипе. Вот астӑватӑп, эсӗ вырӑсла ҫыраттӑнччӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑвашла ҫырас туртӑму та пурччӗ санӑн. Вот, а мӗнле паянхи ҫамрӑксем, ман шутпа, вӗсем сан пеккисем, эсӗ ҫавӑн чухне чӑваш ачи пулсах вырӑсла ҫырнӑ пеккисем паян вӗсем татах та пур, нумай вӗсем. Вот эсӗ ҫав вырӑсла ҫыратӑп тенинчен тухса пурпӗрех чӑвашла ҫырма пуҫларӑн кайран. Вот мӗнле пулса иртрӗ вӑл сан? Ҫав саманчӗ интереслӗччӗ ӗнтӗ. Эп темшӗн шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра вырӑсла ытларах ҫырнӑ та вара университета кӗрсен эсӗр каланипе ӗнтӗ ҫавах ҫырма тӑрӑшрӑм чӑвашла ӗнтӗ. Вара унччен мана туйӑнатчӗ эп ҫыраймасть тесе чӑвашла. Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫырса ҫавӑн пек ӗнтӗ чӑвашла ҫырма тытӑннӑ. Халь вара шутлатӑп та вырӑсла ҫырма пӗлместӗп тесе шутлатӑп хама. Ытларах хамӑн тӑван чӗлхе ӗнтӗ, ҫавах тӑванрах ӗнтӗ. Паллах, паллах. Вот, Лариса, ман санне пӗлес килет, эсӗ сӑвӑсем ҫыратӑн. Мӗнле пуҫланӑ сан сӑвӑ тӗнчине кӗрсе касси? Кӑна хам лайӑхах та астумастӑп пуль. Ну, пӗрмаях ыйтаҫҫӗ, ҫавӑнпа кашнинче хуравлатӑп ҫакӑн пек. Виҫҫӗмӗш класра ҫырма пуҫланӑччӗ. Шкулта пире килте ӗҫ парса янӑччӗ сӑвӑ ҫырса килме. Анчах та ун чухне ҫуралнӑ-и вӑл сӑвӑ юратасси е тата маларах, кӑна хам та астумастӑп. Мӗншӗн тесен радио итлеме те юрататтӑмччӗ ун чухне. Радиопа вара ачасен сӑввисене пӗрмаях паратчӗҫ. Тен, ҫав та витӗм кӳнӗ пуль. Астӑватӑн-и вара мӗнле сӑвӑччӗ вӑл сан? Чечексем пирки. Ну, пӑхмасӑр та пӗлетӗн пуль ӗнтӗ. Ну, ытла ҫын пек чаплӑ сӑвӑ тесе те калас килмест. Мӗншӗн тесен чечексем пирки радиопа юрӑ пӗрмай каятчӗ. Хам та чечеккисене юрататтӑмччӗ. Эх, мӗн чухлӗ чечексем, килсе курӑр, ачасем. Сар хӗвелӗ ялкӑшать, питӗ хытӑ ҫутатать. Эх, мӗн чухлӗ ачасем, курӑр, курӑр, ачасем. Мӗнлерех вӗсем епле, пурте халь вӗсем хитре. Ҫавӑн пек кӑна ӗнтӗ. Анчах вӑл та мана хавхалантарнӑ. Мӗншӗн тесен шӑп ҫав вӑхӑтра вӗрентекен анне асӑрхаса ӑшӑ сӑмахсем каланӑ, санӑн пулать тенӗ. Ку та витӗм кӳнӗ малалла ҫырма. Вот тата ӗнтӗ вӑл ачапча виҫҫӗмӗш класра чухне ҫырма пуҫланӑ. Тата вӑл ачапча чухне ҫырма пуҫланӑ пулин те пурпӗрех вӗт-ха юратакан писательсем те пулнӑ. Ҫав ҫак халь чечексем ятлӑ сӑвва ҫыриччен вот эс камӑн сӑввисене юратнӑ апла пулсассӑн астӑватӑн-и? Ун чухнехине астумастӑп, анчах та манӑн юратнӑ сӑвӑҫсем шутӗнче Петӗр Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ. Ҫавсем ытларах. Кайран аслӑрах чухне вырӑслисене те итлеттӗм те Эдуард Асадов сӑввисене паратчӗҫ пӗрмай. Вӗсен сӑввисене питӗ килӗштереттӗм. Эсӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Чурпай ялӗнче ҫуралнӑ. Сирӗн вара мӗнле унта чӑвашлах калаҫса ӳснӗ пуль? Чӑвашлах, чӑваш ялӗ вӗт-ха. Апла пулсассӑн сан Настьӑнни пек пулман вырӑсла ҫырас? Ҫук, вырӑсла хӑтланман та пулӗп. Чӑвашлах пулать тесе шутлаттӑм та. Эсир иксӗр те шкул пӗтерсессӗн Чӑваш патшалӑх университетне ҫул тытнӑ. Вот. Мӗнле пулса иртрӗ вӑл сирӗн? Эсир унта чӑнах та ҫырас туйӑма аталантарас тесе вӗренме кӗнӗ-и е тата урӑхларах сирӗн шухӑшсем пулнӑ? Мӗн чи вӑт пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ сирӗн? Астӑватӑр-и ҫав саманта? Эп малашне те ҫырас тесе шутланӑччӗ, мӗншӗн тесен Тантӑш хаҫатпа ҫыхӑну тытнӑ май унта ыйтса ятӑм. Манӑн малашне те ҫакӑн пек ҫырас килет терӗм. Ман ӑҫта вӗренме каймалла-ши малашне терӗм. Петӗр Ҫӑлкуҫ ҫавӑн пек сӗнӳ панӑччӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологи факультечӗ пур тенӗччӗ. Унта писатель студийӗ ӗҫлет тесе. Писатель ӗҫӗ студи ӗҫлет тесе каларӗ. Вара чӑнах та ҫавӑнта каятӑп тесех пурӑнтӑм кайран. Эп хам шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра иккӗленнӗ ӗнтӗ, хӑш ҫулӗпе каяп тесе. Мана калатчӗҫ журналистика ӗҫӗпех каймалла тесе ӗнтӗ ҫав ҫулпах. Вара пирӗн патне шкула Марина Корягина килнӗччӗ ӗнтӗ. Вӑл вара хавхалантарнӑччӗ. Вӑл сӗнӳ панӑччӗ. Ҫав факультета кӗме ӗнтӗ. Вара кӗнӗ, свидетель пулнӑ ӗнтӗ. Вот ун чухне сирӗн тата унта вӗренме кӗмесессӗн тата ӑҫта та пулсан каятӑп тенӗ шухӑш пулнӑ илӗртсе тӑракан тата темле йӗкӗлтесе тӑракан шухӑш? Мана журналистика факультетне сӗннӗччӗ ӗнтӗ кӗме. Ну, халь шутлатӑп та, ҫавах телейлӗ ҫын тесе. Енчен те журналистика факультетӗнче вӗреннӗ пулнӑ пулсассӑн ман тен чӗлхе те унта яка мар пулатчӗ пулин те. Апла пулсассӑн писатель ӗҫӗ специальноҫпа вӗренни пулӑшнах пулӗ ӗнтӗ. Да, пысӑк витӗм кӳнӗ ӗнтӗ ҫапла. Тата сире вот ҫак пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма университет хӑй пулӑшрӗ-и вӑл? Мӗнле те пулсан хальччен курман вырӑнсене кайса курни эсир, калӑпӑр, писатель ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен конференцисем те иртеҫҫӗ, тӗрлӗ форумсем иртеҫҫӗ, ҫамрӑксен форумӗсем. Вӑл вӑхӑтра, университетра вӗреннӗ вӑхӑтра эсир ӑҫта та пулсан тухса куртӑр-и вот писатель пек е, калӑпӑр, ҫыравҫӑ пек, сӑвӑҫ пек, прозаик пек хӑвна темскер ҫӗнни илмешкӗн? Ульяновск облаҫне кайса килнӗччӗ. Так. Унта чӑваш Акатуйӗ иртрӗ пулмалла. 2012-мӗш ҫулта пулнӑччӗ-ха вӑл. Халь хам та астумастӑп. Ҫавӑнта ытти ҫыравҫӑсемпе паллашрӑмӑр, хамӑр сӑвӑсене вуласа патӑмӑр. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем пек илсе кайрӗҫ те пире. Вара ыттисем вырӑнти сӑвӑҫсем мӗнле хӑйсен хайлавӗсемпе паллаштарнине курса вӗсенчен тӗслӗх те илтӗмӗр ӗнтӗ. Вӗсем хавхалантарма та манмарӗҫ. Тата Пушкӑртра пулнӑччӗ. Стерлитамака. Стерлитамак. Ун чухне Чӑваш Республикинче Пушкӑрт культурин ҫулӗне уявларӗҫ пулмалла. Ҫав ячӗпе пирӗн патран та нумай ҫыравҫӑсем карӗҫ тата ҫамрӑк ҫыравҫӑсене илсе кайнӑччӗ. Хусана Хусана кайса курнӑччӗ ӗнтӗ, янӑччӗ унта. Унта ҫамрӑк ҫыравҫӑсен съезчӗччӗ. Ҫавӑнта хутшӑннӑ ӗнтӗ, хавхаланнӑ. 4 кун пурӑннӑ. Питӗ интереслӗччӗ ӗнтӗ. Мӗн турӑр Ҫамрӑк ҫыравҫӑсен съездӗнче питӗ хӑватлӑ илтӗнет. Унта тӗрӗкчинчен ҫав ҫамрӑк ҫыравҫӑсен съезчӗ пулнӑ ӗнтӗ. Питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Интереслӗччӗ ӗнтӗ. Ҫав тӗрӗк тӗнчин халӑхӗсемпе паллашни ӗнтӗ. Питӗ ҫын пек тӑван ҫынсем пек туйӑнатчӗ ӗнтӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинчех пӗр чӗлхе тупнӑ ӗнтӗ, ҫӑмӑлччӗ, хавхалансах таврӑннӑччӗ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн сирӗн тӗнчене ҫавӑн пек кӑштах хӑвӑр валли уҫасси вӑл университетра вӗреннӗ чухнех пуҫланнӑ та. Халь эсир акӑ, эпир пӗлетпӗр, нумаях пулмасть ҫурла уйӑхӗнче эсир тухса кайрӑр Турцине. Унта Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑк ҫыравҫисен форумӗ е фестивалӗ, урӑхла каласан, иртрӗ. Ҫапла ведь? Ҫав фестивальтен эсир мӗн илсе таврӑнтӑр, мӗн куртӑр эсир унта? Вот каласа пар-ха ҫав ҫинчен. Ку фестиваль вӑл питӗ пысӑк калӑпӑшлӑ пек туйӑнчӗ. Мӗншӗн тесен унта пирӗн Раҫҫейрен кӑна мар, ытти ҫӗршывран та тӗрӗк чӗлхиллӗ ҫамрӑк ҫыравҫӑсем пуҫтарӑннӑччӗ. Иранран та, Иракран, Азербайджанран тата Кыргызстан, Узбекистан. Вӗсемпе тӗл пулса калаҫни те, аха, Молдовинчен тата пурччӗ Гагаузирен. Вӗсемпе тӗл пулса калаҫни пирӗншӗн чӑнах та вӑл ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Мӗншӗн тесен ман хамӑн та тахҫанах ҫавӑн пек тӗрӗк чӗлхиллӗ ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе тӗл пулса калаҫас килетчӗ. Турцире пулса курма та ӗмӗтленнӗ. Ӑҫта пурӑнтӑр унта? Мӗнле хулара иртрӗ ку? Стамбул хулинче иртрӗ. Пире аэропортра кӗтсе илсе кайран отеле ҫитерсе ячӗҫ. Унта, паллах, питӗ чаплӑ йышӑнчӗҫ ӗнтӗ пире. Мӗншӗн тесен пысӑк пӳлӗмсенчех пӗрерӗн пурӑнма вырнаҫтарчӗҫ. Эпир шутланӑччӗ иккӗн пулатпӑр пуль тесе. Анчах та Настя тӑххӑрмӗш хутра, эпӗ вуниккӗмӗшӗнче пултӑмӑр. Пӗрремӗш кунне куншӑн кӑштах кулянтӑм-ха. Кайран вара тепӗр кунне хӑнӑхса кайрӑм, отеле те кил пекех туйӑнма пуҫларӗ. Настя, мӗн хушса калатӑн? Мӗн кӗтнӗ эс унтан? Тата мӗн вот Пире ҫавӑнта каясси пирки ӗнтӗ уйӑх маларах кайнӑ, каланӑ ӗнтӗ. Вара эпир юлашки кунччен кайӑпӑр тесе ҫемӗк ӗненместчӗ ӗнтӗ. Ҫав тери ҫемӗк телейлӗ ҫынсем пек шутлатпӑрччӗ ӗнтӗ хама. Ларисӑпа питӗ ҫемӗк хумханатпӑрччӗ ӗнтӗ. Самолет ҫине лармасӑр та ӗненмерӗмӗр пуль. Самолет да, самолетне те пӗрремӗш хут, ну, самолет ҫинче пӗрремӗш хут ӗнтӗ вӗҫсе курнӑ. Чӑннипе те питӗ чаплӑ пире кӗтсе илнӗ. Ҫывӑх ҫынсем пекех ӗнтӗ. Вообще. Тӑванлӑх тени туйӑнчӗ ҫавӑнта? Тӑванлӑх туйӑнчӗ, ага. Мӗн турӑр унта? Отельте пурӑнни, чаплӑ отельте пурӑннисӗр пуҫне тата мӗн турӑр? Ҫав отельтех ӗнтӗ пирӗн ҫак конференци залӗсенче пирӗн ҫавраселсем иртнӗ, семинарсем, мастер-классем ирттернӗ пирӗнпе. Интереслӗччӗ питӗ. Унта секцисемпе Камсем ирттеретчӗ ҫав мастер-классесене? Унта Азербайджан, Турци ҫыравҫисем калаҫрӗҫ, Казахстан. А эсир мӗнле ӑнланаттӑрччӗ вара вӗсене? Пире унта наушниксем пачӗҫ. Куҫаруҫӑсем пурччӗ. Секцисенче уйрӑм переводчиксем пулнӑ те ҫумра ларнӑ, ӑнлантарса панӑ. Лайӑх, интереслӗччӗ. Вара унта мӗнле сӑвӑ мӗнле ҫырни пирки каласа паратчӗ-ши? Эпӗ сӑвӑ ҫыракансен ушкӑнӗнче пултӑм. Унта пирӗнпе Косово профессорӗ калаҫрӗ. Вот вӑл шӑпах каларӗ ӗнтӗ, халӗ пур ҫӗрте те сӑвӑҫсене хаклакан критиксем сахал терӗ. Ҫавӑ та кӑштах чӑрмантарать ӗнтӗ терӗ литературӑна аталантарма. Тата паянхи кун интернет пурри вӑл, паллах, питӗ лайӑх, анчах та унта пӗтӗм ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнать. Кирлӗ-кирлӗ мар сӑвӑсем те каяҫҫӗ тесе ку вара пултарулӑха аталантармаллине лайӑх енпе пӗрлех сиенне те кӳрет. Настя, сире проза секцинче мӗн каласа пачӗҫ? Унта пирӗн кайлав уйрӑмӗнчеччӗ, секцинчеччӗ, романта уйрӑм секци пулнӑ. Вара пирӗн ҫыракансен шучӗ сахалччӗ ӗнтӗ. Вара пирӗн унта Турци ҫыравҫи пирӗнпе калаҫрӗ, эпир унта сӳтсе явтӑмӑр, вӑл каларӗ мӗн тесе. Шел пулин те, поэтсем нумай терӗ ӗнтӗ, а проза ҫыраканнисем сахал терӗ. Вара ҫав калав хӑйне евӗрлӗхне вӑл уҫса пачӗ ӗнтӗ. Калава вӑл айсберг пек танлаштарчӗ ӗнтӗ айсбергпа. Вӑл каларӗ, калава тет пӑхсан тет, мӗне тӑррине кӑна курмалла тет, а хӑй мӗн ӗнтӗ ҫав пысӑк пайӗ ӗнтӗ вӑл таҫта шалта. Вот калава ҫырнӑ чухне ҫавна тет шута илмелле тет ӗнтӗ. Ҫавӑн пек шухӑш каларӗ. Ну, эп астӑватӑп, сан пӗрремӗш калавусене те астӑватӑп. Ун чухне сан чӗлхӳ якалсах та ҫитменччӗ, эс Петюк ятлӑ калав ҫыртӑн. Вот ҫав айсбергпа танлаштарни чӑнах та унта пурччӗ ҫав Петюк сӑнарӗ унта. Ну, вӑл ахаль ача сӑнарӗ пек кӑна, анчах та мӗн тери тарӑн чунлӑ ача пулнине кӑтартса панӑ эс унта. Маттур тесе шутланӑччӗ питӗ. Тата мӗн вот сирӗн асра тӑрса юлнӑ самантсем? Эсир унта миҫе кун пурӑнтӑр-ха? Тӑватӑ кун пурӑннӑ, пиллӗкмӗш кунне каялла таврӑннӑ. Вот калармӑн те питӗ ҫавӑн пек вот ытти халӑхсем ӗнтӗ пулнӑ ӗнтӗ. Тӗрлӗрен ҫӗршыври ҫыравҫӑсем пулнӑ ӗнтӗ, кашни хӑйӗн культура, тӗнӗ, кашни хӑйӗн ӗнтӗ. Ҫапах та унта эпир ҫав пӗр чӗлхе тупма пултарни питӗ тӗлӗнтеретчӗ. Ҫав тӑватӑ кун хушшинче эпир вӑйлах туслашса кайнӑ ӗнтӗ. Каҫсерен пухӑнатпӑрччӗ пӗр-пӗр пӳлӗмре, вара калаҫатпӑрччӗ, сӳтсе яватпӑрччӗ. Чӗлхере пӗрпеклӗхсене те тупаттӑмӑрччӗ. Интереслӗччӗ. Апла пулсассӑн сире вӑл ҫыравҫӑна-ҫке-ха ӑна хӑй тӗллӗн хӑй тӗнчинче кӑна питӗрӗнсе ларни кӑна мар, вот ҫынсем мӗн шухӑшланине пӗлсе, вот чӗлхе енне сулӑнса та ҫапла мӗнле писатель вӑл енчен те чӗлхен калӑпӑр вӑл е ку сӑмах мӗнле пулса кайнине ӑнланмасть пулсан ҫапла кунта эппин чӗлхе енӗпе те эсир аван пуянланнӑ пек туйӑнать. Тата унта ҫавӑн пек уйрӑм ҫын пирки кӑна мар, халӑх пирки те каларӗҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен халӑхӑн та пӗр хӑйӗнче кӑна пурӑнмалла мар, ытти халӑхсен литературипе паллашса танлаштармалла, пӗрпеклӗхсем тупмалла, анчах ҫапах та вӗсене евӗрлеме кирлӗ мар терӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн та литература пуян, анчах ӑна аталантарма тӑрӑшмалла. Килӗшмелле, паллах. Лариса, эсӗ ӗнтӗ ӗҫлетӗн Хыпар издательство ҫуртӗнче. Хыпар издательство ҫурчӗ кӑларса тӑракан Тантӑш хаҫатра корреспондент пулса ӗҫлетӗн. Апла пулсассӑн хӑв сӑвӑсем ҫыратӑн пулин те корреспондент пулнӑ май эс сӑмах искусствине ҫывӑх, ҫапла вӗт? Унта сирӗн хаҫата ҫырма пуҫлакан ачасем сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ пулӗ. Вот ҫав ачасен сӑввисем пирки мӗн калама пулать? Пур-и вӗсем, нумай-и вӗсем чӑваш ачисем халь вот поэзи тӗнчине кӗрсе каяс ачасемне куратӑн-и эсӗ? Пур-и вӗсем? Ун пеккисем пур пур-ха, анчах та нумай тесе калас килмест. Малтан нумайрах та пулнӑ пуль. Халӗ каллех ҫав интернетпа интернет вӑхӑчӗ ҫитнӗ май вӗсем интернетра ҫырма хӑтланаҫҫӗ хӑйсен сӑввисене, анчах хаҫата пурте ярса парасшӑн мар. Тата нумайӑшӗ вырӑс чӗлхине куҫса кайнӑ. Вырӑсла ҫыраҫҫӗ ытларах. Вырӑсла ҫырнӑ сӑввисем вара вӗсем чаплӑ сӑвӑсем-ши? Ну, вырӑслисене эпир чӑвашла пичетлетпӗр вӗт-ха. Вырӑслисене эп нимӗн те калама пултараймастӑп, паллашсах курман. Ну, ман шухӑш кӑна ӗнтӗ ку. Ҫапах та тӑван чӗлхи чӑваш пулсассӑн, вырӑсла ҫырать пулсан Пушкин шайне ҫитме йывӑртарах пуль ӗнтӗ, ҫапла-и? Тӑван чӗлхе чӑваш пулсан вӑл чӑвашла ҫырсах Ҫеҫпӗл пек, Иванов пек чаплӑ поэт пулма пултарать пуль ӗнтӗ. Анчах та вот тепӗр чухне ҫавна ачасем ӑнланманни питӗ пӑшӑрхантарать. Вӗсем вырӑсла ҫырап тетчӗ те, вот эп астӑватӑп, Настя те, Настя та малтан вӗренме килсессӗнех эп вырӑсла ҫырап тетчӗ те, аптӑраса тӑраттӑмччӗ кӑна, каламалла-ши ку шухӑша, каламалла мар-ши тесе. Кайран каларӑм, Настя, сан чӑвашлах лайӑх пулать-ха тесе. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӗрсе карӑмӑр, чӑвашла ҫырма пуҫларӑмӑр. Ҫапла ведь? Вот ҫавӑнпа ман шутпа ҫав тантӑша ҫыракан ачасене темле хавхалантарма мелсем тупса памалла пуль. Хавхалантару кирлех ӗнтӗ вӑл. Хаҫат Эпир конкурс ирттеретпӗр. Сӑвӑҫсен конкурсне ирттеретпӗр ҫулсеренех. Настя, эсӗ ачасемпе ӗҫлетӗн. 130-мӗш садикре Шупашкарта. Ачисем мӗнле? Хальхи ачасем хушшинче питӗ пултаруллӑ ачасем пур-и? Хулара Пурнӑ май ӗнтӗ вӗсем пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем хӑш-пӗрисем чӑвашлах калаҫаҫҫӗ. Вара эп вӗсемпе тӑван чӗлхепех калаҫап ӗнтӗ. Питӗ Ачисем чӑвашла пӗлеҫҫӗ-и вара вӗсем? Ҫук, пӗлмеҫҫӗ. Ку чӗрене ыраттаракан Вӑл, темшӗн ӗнтӗ вӗсем вырӑс чӗлхиех вӗрентесшӗн вӗсене. Пӗлмесен те, тен, хӑраҫ пуль ӗнтӗ. Ача темрен юлать пуль тесе ӗнтӗ ик чӗлхепе калаҫса, тен, ҫамрӑк пӗр енӗпе так аталанмасть пуль тесе шутлаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Хӑйсем ялта ҫуралса ӳснӗ ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсем. Вот темшӗн ӗнтӗ калаҫтармаҫҫӗ. Хӑй ачисем, хӑйсем ачисем пултаруллӑ ӗнтӗ. Тӗслӗхрен ӗнтӗ унта аслӑрах мӗнсенче, группӑсенче ӗнтӗ, ушкӑнсенче. Унта мӗн чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ мӗнсем иртеҫҫӗ конкурссем, унта сюжетсем ӳкерме килеҫҫӗ ӗнтӗ. Вара чӑвашла пӗлекен ачасене чӗнсе илеҫҫӗ те ҫавӑн пек Калаҫтарма хӑтлантараҫҫӗ. Чӑвашла. Ага, чӑвашлах ӗнтӗ, ага. Ну, ачисем чӑвашла каламастӑп тесе каламаҫҫӗ пуль? Ҫук ӗнтӗ, вӗсем ытлахлах калаҫса каймасан та ҫавах ӗнтӗ. Калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Эп хӑш чухне вӗсемпе калаҫсан чӑвашла вӗсем мана хуравлаҫҫӗ ӗнтӗ. Питӗ интереслӗ пек ӗнтӗ. Апла пулсассӑн ачисем чӑвашла калаҫсах кайманнинче ҫитӗннисен те айӑпӗ пур вӗт. Ача вӑл уйӑрмасть вӗт, чӑвашла, вырӑсла, унпа мӗнле чӗлхепе калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа калаҫма тӑрӑшать, тӑрӑшать вӑл. Унӑн ҫав чӗлхепе, унӑн ҫав еннелле чӗлхи уҫӑлать. Калаҫмаҫҫӗ пулсан ачан мӗн айӑпӗ пур унта? Паллах, эсир халь студент шайӗнчен тухнӑ, Ларисӑна астӑватӑп, мӗнле сӑвӑсем ҫырнине университетра вӗреннӗ чухне. Ун чухне ытларах шкул сакки, атте, анне, юлташсемччӗ. Халь мӗнлерех сӑвӑсем ҫуралаҫҫӗ сан? Халь тӗрлӗрен пулать. Пурнӑҫра ытларах мӗнле лару-тӑру чуна ҫывӑх пулать, ҫавӑн пирки ҫырас килет ӗнтӗ. Ҫапах та ытларах пӑшӑрханусемпе, чун пӑшӑрханӑвӗсемпе ҫыхӑннисем лайӑхрах пулаҫҫӗ пек, мӗншӗн тесен вӗсене чӗререн шӑрҫалатӑн. А мӗн сан чун пӑшӑрханӑвӗ? Вӑл темӗн те пулма пултарать. Кашни ҫыннӑнах мӗн те пулин тупӑнать. Вӑл тӗрлӗ пурнӑҫри тӗрлӗ ситуацинчен килет, мӗнле лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнинчен, ҫапла-и? Халь вот Турцине кайса килнӗ май ҫавӑнти хавхалану сӑвӑсенче палӑрмарӗ-и? Е вӑл кӑштах тӑрсан ҫуралма пултарать? Кӑштах тӑрсан тата ытларах ҫуралать пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен эпир унта кайса килтӗмӗр. Унтан килме тухнӑ чухне те эп ӑна ытлах туйса кураймарӑм-ха, ӑнланса ҫитереймерӗм пулмалла. Кайран ҫитсен вара шухӑшлатӑп та, ҫав унта паллашнӑ ҫыравҫӑсене таҫта урамра курас пек туйӑнать, анчах вӗсем мар. Аха. Вот вара кайран тунсӑх, ҫапла ҫыхӑннӑ ҫав ҫынсем ҫитменнине кура тата темскер ҫуралма пултарать. Ӗнтӗ Настя, эс халь мӗнле проблемӑсем ҫине ытларах пӑхатӑн ачасемпе ӗҫленӗ май сан? Эп вара. Ҫав кӑмӑл-сипет проблеми ҫав темӑнах хускатап ӗнтӗ. Халь те темшӗн ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпе йӗркелех мар-ха пуль ӗнтӗ. Вара хамӑн хайлавсенче ҫав кӑмӑл-сипет проблемине мала кӑларап ӗнтӗ. Вот хам чуна мӗн хускатать, чуна хускатнӑ хӗлӗхсен калавӗсене ӗнтӗ ҫырма тӑрӑшап ӗнтӗ. Ҫак шухӑшне уҫса пама. Ман калавсем урлӑ, тен, ҫынсем хӑйсене валли усӑллӑ майсем тупаҫҫӗ ӗнтӗ. Шанатпӑр. Сирӗн пултарулӑх малашне те ӳссех пырасса шанатӑп. Сире пурнӑҫра ӳсӗмсем сунатӑп. Лариса, санӑн сӑвӑ тӗнчинче чи хитре сӑввуна ҫырмалла пултӑр. Настя, санӑн калавран повеҫе куҫмалла пултӑр. Ӑнӑҫусем сунатӑп сире пирӗн патӑмӑра тӗлпулӑва килнӗшӗн тавах. Хисеплӗ куракансем, сире вара аса илтеретӗп, пирӗн патӑмӑрта паян хӑнара Настя Владимирова прозаикпа Лариса Петрова сӑвӑҫ пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр.